pié an san. D'ou i sort ? Là, juste à côté, ce sont les camps des capitaines Dimitile, Simon, Def, celui qui ne plie pas, le plus farouche parmi les farouches. Zoc, croche, coup de pied d'hirondelle dans la tête, feu, plumez le zozo qui s'approche. Pizza est si petit qu'on le transportait dans une carapace de tortue. On me soigne avec des herbes, mais je dois repartir car ils vont faire une descente dans la plantation en bas et ils ne veulent pas m'emmener. Tro danzéré, ou lé tro fay, ti garson, ou koné pa batay. Moi, pas capable. Regarde, je tire cette caille. Ah, tous ces noms me faisaient trembler. Mais j'étais plein d'admiration. Je suis resté seul au camp quelques jours et je m'entraînais à tirer sur toutes sortes de cibles parce que je voulais devenir un grand marron. Puis j'ai repris la route. Vous êtes prêts à me suivre ? Oui. Vous êtes prêts à me suivre ? Oui. Voilà au piton de feu de Manzac. Piton de feu, mes amis, ça vous dit quelque chose ? Kosa in zoz ? Kékshoz. Ça gronde, ça crache, ça bave. Volcan, mes amis. Le roi Manzac habitait les flancs du volcan. Ce roi étrange mettait de l'huile dans des cornes pour soigner les blessures. Il faisait danser les cornes pour amuser en chantant. Amoin volkan va krié azot, vien voir tèr-la, ma fé kui azot. In kolos, in kapot, in musklor. In gro voi, in gro gozié. In ogre. Les chiens autour de lui qui débavent, qui démontent le gros, qui démordent la fesse, qui te arrachent un bras. Bonjour, mon capitaine. Les yeux du capitaine, des éclairs. Mon sang la tourn dan mon kor. Impossible de parler. Jambe en coton, boyau comme Yann Papillon. Transpiration comme cascade, bassin vital. Sé le Konsèy de la kiltir, de lédikasion, de lanvironman la organiz se konkour-la pou zot. Voilà. Sa, sé parske nou, ni voudré ke tout bann marmay La Rényon i koné in pé myé zot zistoir mèm. Parske moin mèm, moin la gingn lokazion koz avèk dé, troi moun, zordi, na 35, 40 an. Demann azot kosa zot la aprann lékol si La Rényon. Mé zot i koné pa tro, tro gran shoz. Zot i di, zot i aprann touzour an déor, apré lékol. É sa lé pa normal, sa. É mi pans ke konèt listoir, kan ou vé konèt listoir di monn, ou doi dabor konèt listoir de out péi. In zour, mi éspèr ke zot, zot tout, zot nora lokazion d'alé bat in karé déor. É kan zot va ariv laba, laba, zot va konprann in afèr. Zot va demann azot kosa i lé La Rényon, kosa zot i fé La Rényon, kosa i reprézant La Rényon, èske zot sra kapab di sa ? Parske moin, moin la vi mon garson partir, li té koz pa tro tro, é kan li ariv laba, toultan li pé téléfoné, anvoy sé dé dèrnié garo pou li, koman i fé kui sesi, koman i fé sela, et cetera. Sé sèlman kan ou sava oir demoun déor, ou konpran ke banna i vé pa konèt sak zot i koné déza, banna i koné kosa i lé pizza, kosa i lé kouskous, kosa i lé la poté ou ot shoz, mé zot bon kari kréol ke néna isi, sa, tousa, i koné pa sa. É sé pou sa, mi di, lé inportan ke se konkour-la, nou nora lokazion, nou la rankontré, nou la vi dé troi tèks, la, in, pou rakont in pé la vi, koman i lé La Rényon, é mi èspèr ke sa, zot va gard an mémoir é ke lédikasion nasional va kontinié le travay ke la komansé pou myé fé konèt. Pou sa, mi vé remèrsié forséman lédikasion nasional ki lé la, mé mi oubli pa osi, la, dé troi boug, la, zot la fé, pétèt madam osi dedan, in. La mi Augusta, lavé osi Claude Gaël lé la, mé lavé dot osi, lavé kat, in, non ? Oui. Anfin, oui. Lé pa la. Voilà. Si, lé la. Voilà, bin, mé sa, in, sa bann bon la montré, défoi, i di la montré lé mové, mé néna osi bon la montré. Bin la, i koné bien zot, parske zot i koné fé bon kèr, zot i koné sak zot la. É bin, nou la fine partisipé tout sa, sé bon, voilà, ouais. É sa, lé inportan. Bin, forséman, si zot i gingn ti zafèr zordi isi, sé parske la réjion i donn in ti koudmin, mèm in gro koudmin pou pouvoir remèt azot kékshoz, anfin. Épi nou, dan lékip CCE, i travay dopi kèk tan avèk sa, bin, mi di banna mèrsi, zot i lé la, nou nora lokazion dir mèrsi osi lékip d'organizasion d'une manière générale, é le ziri ki la travay pou sa, i pé fé in gran bravo pou banna, in. An tou ka, Donc, je suis la déléguée académique à l'action culturelle. Je représente aujourd'hui monsieur le recteur qui, malheureusement, n'a pas pu être parmi nous. Il était pris sur d'autres obligations. Mais je tiens à vous dire que l'Académie est vraiment heureuse d'avoir contribué à ce concours Langue créole pour l'école, organisé par le CCE en partenariat également avec la DAC Réunion, l'UDIR et la mission LVR qui a vraiment fait un très gros travail. Je tiens aussi particulièrement à remercier Isabelle Testa, qui est là. Vraiment tout le reste de l'équipe, puisque c'est eux qui ont assuré, eh ben, la mise en place de ce parcours d'éducation artistique, qui ont assuré le suivi, qui ont également été membres du jury. Donc, vraiment, toute une très belle action dont on est heureux d'être partenaire. Shèr marmay, zot la gingn itilizé avèk talan, zot la gingn mèt an avan zot gayar atravèr tout sak zot la mi an plas, tout sé kréasion. Zot la su fé prèv de zot invansion é zot la mi bonpé de kouraz, bonpé d'antouziasm, de fréshèr. Mi félisit azot. Bravo azot. Je peux pas évidemment oublier l'implication de toute l'équipe pédagogique, l'implication des enseignants ke la ankadré, hein, tout bann jenn la. Bravo azot osi, parske san zot, bann marmay n'aurait pas pu mener à bien ce travail et être présent ce matin. Et ce concours, les jeunes élèves, i rend un hommage au regretté Daniel Honoré. Et Daniel, aujourd'hui, il en a une pensée pour nous parce qu'il a toujours voulu faire en sorte que zot marmay, zot i pran an konsidérasion, zot lé prézan justement à ce concours, parce qu'une langue, lorsqu'elle est causée, comme on est en train de faire avec zot, mais si elle n'est pas écrite, n'a pas de sens. Et donc, Daniel, il est fier de voir aujourd'hui autant de marmay réunis, et nou lé la aussi pour rendre à lui cet hommage. Cette initiative, qui est tout à fait inédite, qui est tout à fait nouvelle, i contribue en tout cas, comme on l'a dit tout à l'heure, à faire vivre votre création, la création faite pas par n'importe qui, faite par vous les jeunes. Et ça, c'est important. Et nout kozé, nout listoir, comme l'a souligné tout à l'heure Roger, notre littérature en créole, il doit continuer à être partagée, notamment dans notre quotidien, mais également dans l'école. Et je suis également heureuse de voir que notre recteur travaille en étroite collaboration avec les collectivités, en l'espèce la collectivité régionale, pour faire en sorte que notre langue créole se vive dans nos écoles. Oui, mé donk, moin té parti, moin té dan le ziri avèk dot moun. É moin té dan le ziri pa kom profésèr, moin té dan le ziri parske moin lé osi in fankézèr, kom demoun la vi dan zot klas. É bann fankézèr la, koman ou fé pou dir kèl fankèr lé pli gayar k'in not fankèr ? Sa sé in afèr lé vréman pa posib, lé vréman difisil pou dir fankèr la, fankèr la, fankèr la. An plis, nou lé plizièr dan le ziri. Donk, shakinn i ariv avèk son kou d'kèr, shakinn i ariv avèk son bann tèks li la émé, apré nou la kozé, nou la mèt le tèks su la tab, nou la rolir, nou la rolir, li la arivé su sak zot i sa antann talèr. Na plizièr zafèr pou di kanmèm. Lé gayar, in moun i ékri tèks, i vien dan out klas. Lé gayar, lé pa gayar ? Lé gayar ékri in tèks avèk in moun i ékri tèks, i vien dan out klas. Lé gayar, lé pa gayar ? Ékri sa. Madam Aline Murao la koz anou talèr la, Daniel Honoré. Zot i kroi kan Daniel Honoré lavé zot laz, li té fine ékri in fonnkèr an kréol ? Moin, mi gingn dir azot, kan moin lavé zot laz, fonnkèr an kréol, moin té lir, moin té koné pa té égzis. Moin té lir parske navé lé disk té sort, navé lé parol, donk moin té lir lé parol de shanson, mé moin té kalkil pa lété in fonnkèr. Moin té kalkil pa koman lavé zot laz ke navé in liv fonnkèr. Donk moin té loin d'ékrir in fonnkèr an kréol. Si ou koné kèl az moin la ékri an kréol la promièr foi dan mon vi, amoin i di ziri, amoin i di kèl fonnkèr ladan la ékri pli zoli fonnkèr, kèl az amoin moin la komans ékri an kréol in fonnkèr ? 20 an. 32. 20 an, 21 an, ma atann la fak. Ma gingn mon bak. Ma fé ma lisans. Rienk kan ma la ariv la fak, ma la ékri in fonnkèr an kréol. É ma té fine fé sort liv an fransé. Kan ma lavé zot laz, ma té ékri rienk an fransé. Kan ma ariv fin lisé, ma la sort in liv an fransé. Ma la sort dé liv an fransé, ma la sort troi liv an fransé, é rienk la, la pas dan mon tèt. Na pa rienk an fransé i gingn ékri. Donk, le pli gran viktoir, sé ke la, zot la komans ékri avan nou. Zot la komans ékri avan Daniel Honoré. Bin, vé dir domin, la, lastik nou sa gagné. Ah oui. Bin oui, bonèr. Ah oui. Tout bann mo i sort dan mon kèr, i briy. I san bon ti flèr roz, i briy. Lo ti flèr roz lé zoli, lé kléré, li lé sho, li lé parèy in zoizo. Son ti zié i briy, li lé tout koulèr, èk in ti doré larkansièl. Lo ti zoizo i vol, i vol, i vol. La, li oi in ti demwazèl. Li poz ali, li santi lo ti demwazèl. Vien ou dan mon ti ni. La min la, la, moin la lévé. La té pi la. Moin la pléré, pléré, pléré. La, moin la parti rod aèl. La, moin la vi aèl èk in not zoizo. Kit amoin volé. Premier prix, coup de pouce. Le coup de pouce, c'est la classe CM2, l'école des Topazes, avec Madame Cerno Lydie. Le texte s'appelle La vie, et c'est Ozofa ke lavé done azot in koudmin pou ékri sa. Alors. La vi, la vi lé pa pou tout demoun. Na bann moun i gingn pa èd, na bann moun néna kansèr, na bann moun na pa la shans, na bann moun i gingn kout plak. Na bann moun lé kloshar, na bann moun lé sour, na bann moun lé avèg. Na bann moun i gingn pa manzé, na bann moun lé déformé. La vi, i fo pran soin, sé lo pli zoli kado di monn. Et alors, le bann marmay de la classe CM1, l'école Louise Payet, lèv la min. Si moin té in ra, moin nora poin lékol. Si moin té in zoizo, moin noré vol dan sièl. Si moin té in shien, moin té pa lo mèm. Si moin té in rokin, moin nora voiyaz loin. Si moin té in dormi, moin noré shans travay. Si moin té in fourmi, moin noré bonpé travay. Finalman, lé pa pli mal d'èt d'èt in ti marmay. Mèrsi. La klas CM2 lékol Jean Moulin, lèv la min. Zoko Titi. Kosa shoz ? Zoko Titi san zévi èk létshi, mé la pa zévi, la pa létshi. Létshi. Kosa shoz ? Zoko Titi lé koulèr kaki, mé solman la pa kaki. Kosa shoz ? Zoko Titi lé dir an galé, an rosh, mé la pa galé, li an pa an rosh. Kosa shoz ? Zoko Titi lé gran kom la kaz de bout. Zoko Titi trouv ma fat. Zoko Titi lé bon kom lèr fré sou tèt piton. Zoko Titi lé bon kom dolo mièl i koul dan mon gozié. Zoko Titi lé zoli kom in flèr lorkidé. Kosa shoz ? Chut. Zoko Titi, sé in sekré. Tout bann mo i sort dan mon kèr, i briy. I san bon, i san bon ti flèr roz, i briy. Lo ti flèr roz lé zoli, lé kléré, li sho, li lé sho, li lé parèy in zoizo. Son ti zié i briy. Lé tout koulèr èk in ti doré. Larkansièl, lo ti zoizo, i vol, i vol, i vol, i vol. La, li oi in ti demwazèl, li poz ali, li savoir lo ti demwazèl, li vien aou dan mon ti ni. Oui. La min. La min, la moin la lévé é lété pi la, moin la pléré, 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 la moin la parti rod aèl, la moin la vi aèl èk in lot zoizo, kit amoin volé. Coup de cœur pou kolèz. Klas katrièm, kolèz Trois-Bassins, avèk madam Zik Belinda. Klas katrièm, kolèz Trois-Bassins. Ariv aou asèr Vavann, dofé pou al vann. Dan mon bèrtèl na bonbon banann pou bon zaron épi in bandèz pou nou bingné. Kèm lakès kabiné lé kabosé, kaka pa dan mon kabay, mi mèt mon kabay èk mon kouto pou alé koup karankann. Défoi, dé troi dalon débrouyar lé toultan dèrièr. Énèrvé pa éséy ékouté, épi ékay lo makabi vitman, vitman. Flanm flangèt, la mèt fizi dan fotèy farlangi. Dan gorz Bèrnika, nana grenouy gazé, long konm golèt. Initil pran ibiskis isi. Logani néna lodèr létshi, longoz na in gou limonad, loulou èk lézar la po kolé, la lanp pétrol na la koulèr lila. Matan roum la, lé mas, om mas i krok konm in zardin la mizèr. Niès Nénèt la nèrvé akoz la nèz la tonm dan fénoir, na in margoulan i narg azot dan la kour le soir. La klas i apèl troizièm, Collège Pointe des Châteaux, lèv la min. Collège Pointe des Châteaux, Madame Silotia Natacha, le tèks i apèl La pli farine. La pli farine, i farine rienk si moin, mon kèr la dégréné, la fann atèr. La pli farine, i farine, i farine mèm. Mon kèr dan mové tan, tousèl koté la ravine, mi rèv, mi imazine mon ti kafrine. La pli i farine, i farine rienk si moin. I farine dan mon kèr, mi san i farine. La pli i farine, mon traka, traka mon kafrine, mon kafrine lé pa la. Si pié d'boi, ti zoizo, i gard amoin, li té konm moin, la li vol pi, mi gard ali, li gard amoin, parèy son larm pou koulé. Mon larm osi la koulé, la koulé, la koulé, la pli i farine, i farine rienk si moin, la pli i farine. Merci. On vous rappelle. Classe quatrième, collège Edmond Albius, avec Madame Hachi Leila, le texte i apèl Gayar nou néna. Gayar nou néna. Tout péi na son mizik, tout péi na son gayar. Sa d'nou sé maloya pou anbiansé dann kabar. Lo 20 désanm, la pat atèr in pé plis ke lézot zour. Kayanm sa ti bob èk roulèr pou lévé léspri la kour. Séga osi, sa la not, sa gayar nout nasion, roulé, roulé mon ti kano, pilé, pilé mon ti pilon. Épi néna tanbour morin pou souf souké, kas lo rin, nou na gayar é nou lé fièr, nout kordéon ba la pousièr. Bon, astèr, sé le loréa. La classe de troisième, l'école Pointe des Châteaux, avec Madame Silotia Natacha, le texte i apèl Kèr farfouyé. Lo tan la viéyi, mon karanbol lé mol, nout lil, nout péi, nou la lès gaté. Zoizo bélié, zordi i vé pi kriyé, i shant pi, i vol pi, son karanbol la parti, son flanboiyan lé noir, sèk pouri, astèr li plèr, li plèr lo san, lo san li plèr. Lo tan la viéyi, lo tan la klèrsi, mon karanbol lé vèr, la koulèr vèr, koulèr fonnkèr, fonnkèr vèr klèr. La viré, la déviré, la sanzé, mon karanbol lé blé, koulèr sièl, lodèr mièl, zordi la revni, papanm i vol, kardinal i shant, mon karanbol astèr lé konm avan. Zone, mon bonèr, zone, nout kèr. Alors, la classe troisième, collège Pointe des Châteaux, lève la main. Bravo à tous. Sa kisa sa ? Sa, sa. Super. Dedan, dedan, dedan. Vichy. Non, non, mais je fais un, deux, trois, Fontkaiser. Allez, un, deux, trois, Fontkaiser. sa. Sa nou sa. Sa nou sa. Alé, inn, dé, troi, Fond Kézèr. Fond Kézèr. Lé bon. Lé bon pou zot ? Ok. Lo bann zanségnan la akonpagn tousala. Azot osi, néna in ti kado pou zot. Donk, vien trapé, tout lo bann zanségnan. Parske nou la bezoin azot. Sé in arm mobilizasyon osi. É mi asir azot, dedan, é lo ti liv lé laba su la tab, é pou zot. Donk, shakinn i pran in liv, i mèt dan la tab, i ramas in liv bien, avan ke zot. Sé sa. La, sak moin la di talèr la, té sérié vréman. Mi trouv, é kontinié, kontinié ékrir an kréol, kontinié ashèv, répann nout lang rényoné. É port ali, port ali avèk lo kèr, port ali avèk tout lamour ke nou néna. Voilà, mèrsi zot tout, zot la vni la, bravo pou zot travay. É nou artrouv lané proshèn.